Aphrangsi nanglitum la Gmail pu along ber-iknon, la Gmail pu along bernon. Lapen dolo pulote lapu arep along ephoto doji. Je logai atum pute ephoto dopo, logai ke atum pute ephoto avelo. Lasi ladak labangso adim along bernon. Lapen dolo pulote ladak manage your account pu do. La manage your account pu along bernon. Non channel vangpo. Manage your account pu along berdet pulote ako neli ingthan thupo. Lapen dolo pulote la, lapu na do arep, pu la ingdana la security. La security pu ketok do, security pu along bertamnon. La bertamde pu aber ingdoinon, aber vangbom mo. Aber vangnon, aber vangbom ke ladak, aber vangne pulote dak password manager pu do. La password manager pu tok do. La password manager pu along bernon. La password manager along berlote nanglitum la jo Facebook mate Google password mate Instagram ma nangli pima kakhuli la nangli password pin chitini la pulote ladak klang lapu neli la Facebook si pine po la Facebook ma klang po la neli Facebook four account do lasi dak charta phli account do lasi dak four account facebook.com four account pulo lasi la Facebook along bernon. Anparke ladak nangli pima nangli lock screen chibi ladak ber-iknon. Lapen dete la vanglaplo jo. La aber isi, hini, kethom, phli ta vanglaplo. La, labangso koson ma nanglitum so bar la amek arjan do, amek arjan la, lahelo. Ladak bertamnon, anparke dak pima nangli password chibi dak klang lapo, koso account abang ma nanglitum. Ke nanglitum la, nangsi ladak amek chibi nang kangkli lapu arep along ladak bernon. Ladak neli copy po, ladak bertamnon ke nahok te minang ke message to ke adim hon ponnon ke dak cheklang copy non ke dak paste tamnon ke cheklang lapo. Neli la, neli password abang nang paklang-iklo. Lasi ladak la amek arjan along bernon, anpar cheklang lapo, kadokave ta klang lapo.